Imbag nga malem tayo kakabsat, good afternoon. Pasensya kayo no na ipamalem ti misayo. Ta adu dagiti papadi itatta nga nakabakasyon. Iso nga adu dagiti sulnitan mi na kami nga nabatbati nga misa dagiti nagbakasyon a papadi. Amen. Nakabakasyon man ti padi yon? Nagmayat nagpasanto manen ti biyag na. Kaya titiday ito nga aldaw, rambakan tayo ti fiesta, solemnidad ti Pentecostes. Nga ti kayat na nga sawen ti Pentecostes. Nga ti kayat na sawen na po, 50. Golden, 50. Nga aldaw, kalpasan iti rambak iti panagungar ni Apo Jesus. E di na pa na Domingo, rinambakan tayo ti uli na sa dilangit. Et nangasawen, ti misyon ni Kristo, ket nagpatinggan, nalpasen, taawanen kada tayo, iti Diyos at timbao, ang nakipagbiag kada tayo. Yan saan nga nagpatinggan di dyan? Kaya di isagsagana na tibagina nga pumanaw kada tayo, ket inkarina nga ibaon nanto, ti may katlong nga persona iti patpatsen tayo nga Dios, nga isu ti Espiritu Santo. Nalawag na jaywan, the third person in the triune God. Imay kada tayo ti Espiritu Santo. Nakita yo? Nakita yo, Apo? Saan? Gaputa Espiritu. Yan, segunti ko natin ang tayo nga naibasa. Our first reading, dahito manipod ti libro dagiti apostol. Yan. Manipod ti libro dagiti apostol, nangigan tayo nga bimabati Espiritu Santo, asinan, nga ti sinan na Apo. Sinan, di lang apoy. So, dayjay, bimaba kada tayo ti Espiritu Santo. So, dayjay nga Espiritu, napan kadagiti adalan. Nga bimaba kadagiti adalan. Kaya nakapinpintas, tinapasamak kadakwada, kalpasan na, umuna, dagsauda ti agduduma nga pagsasao. Sino kada kayo ti makasao ti 5 nga lengguwahe? Tayag naman ti ima na. Sino makamungag English? May isa na dyan. Amutay mga taya, nalalaing tayo nga Pilipino. Sino mo nagtagalog? Amutay amin. Duwan. Sino ti amo na tagsao ti Iloko? May kalaw. Sino ti amo na tagsao ti sao tayo tatay dito yan? Bago, ya, may kapat, nalaing kanto pala Espanyol, nalakaning kanto pala, kaya nakasawan aduti amom nga pagsasao. Ngem nakaskas daaw kadagitoy nga apostol, dagitoy nga adalan. Dasan damit nga napan naghadan, dijay dalatan ayandan. Ngem ti idibim mabate Espiritu Santo, nagsauda kadagiti agduduma nga pagsasao, ket naawatan dagiti tattao iti mensahe da. Kanya ti kayat da ngay pasimuda ag kakabsam. Maragip tayo pa'y ti kinuna ni Apo Jesus kadagiti adalan iti maudi nga paset di San Mateo. In kayo ket ikasabayo tinaimbag adamag kadagiti amin at tattao. Bunyagan nyo ida, nitinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. So, dagiti bilin na. Ket, no mapanda ti sabali nga lugar, akit sabali pagsasauda. Kaya namawatan, hanan tumaawatan. Iso nga, inaramid da ito'y ni Jesus, tapno agsaknap ti Ebanghelyo ti panakaisalakan kadagiti amin at tao. So, saan nga nakadanon dito Salcedo, iti mensahe ni Kristo nga nagungar kadagiti natay, no saan met nga
nasursuro dagiti adalan wenno babaen ti Espiritu Santo na daan dati pan nakabalin ngagsao kadagiti agduduma nga pagsasao. May kadua nga napasamak kadakwada, napatured da. Napatured. They become strong and brave. Dagitoy nga adalan. Apay nga ibaga tayo nga napatured. Takrut da kadi, wen, takrut da dagiti adalan. Impes da, naukos da. Naukos da. Idibagbagapay lang ni Apo Jesus nga masapul ngagsagaba ti anak ti tao, may saklang iti krus ket mapapatay ay agbutbuteng dahan. Numan pa'y ni Pedro agin tutured. Dati kunada nga tured tabungaw, kunadan sa dayay. Nga kunana, idibaga ni Apo Jesus nga masapul nga mapapatay, kuna ni Pedro, Apo, makipin natay kami. So, edi tiliwan da ni Apo Jesus, anya tinaramid ni Pedro, piningasan na jay, lapayag ti may sanga soldado, ngem, anya tinapasamak, idi adati kang itingitan, iti panagsagaba ni Apo Jesus, sinaludsod da ken ni Pedro kadwa na kamet, anya ti sungbat ni Pedro, saan? Namin ano? Namitlo nga inlibak na, kalpasan na pimanaw ket nagsangit. Idi natay ni Apo Jesus ket naitanem awanen dagiti adalan pimanaw da ket nagsublida iti trabaho da nga agkalap. Ngem idi mabat Espiritu Santo kadakwada dagos ada patured da rimwarda kadagiti naglemlembenganda ket ing kasabada ti naimbag nga damag. Iyay, nadanda ti panakabalin ngagsao, napatured dapay, ket di manon iti banghelyo ti panakaisalakan ti intero nga lubong tayo. Yaman tinapasamak kadagitay mamati nga pimanaw ini, malagipyo. Idi rinambakan tayo ti Domingo de Ramos, malagipyo pa'y nga nakigam kay amin iti palma ini. Nga segon ti bangelyo tayo ki ilalaaw dagiti tattao, ari ni David, dari David. Ngemi di agregat ni Apo Jesus, awan na bahati kadakwada. Awan na bahati. Dagiti pinakan ni Apo Jesus kaso nasurok na 5,000, idi agregat ni Apo Jesus, awan na bahati kadakwada. Dagiti nagasan na, dagiti lugpi, dagiti pilay, dagiti bulsek, dagiti agkukutel, pimanaw da amin. Ngemi di bimabate Espiritu Santo kadakwada napasubli yan nariknada manen ti kinada ti Dios kadakwada. So nga dito'y tinangrugyan kakabsat ti tiyado dagiti Kristiyano. Kaya di madu ti Kristiyano, they started to call themselves Christian. So nga dito'y nga aldaw ket birthday ti simbaan tayo. Yeah, the Roman Catholic Church was born, ti Kristyanismo ket nayanak. So nga na daan tayo ti pamati nga na Christian one, we do believe in Christ, gapu iti bababa ti Espiritu Santo. So dahil ti talo nga rinambakan tayo tata, di pa nakapatibker, dagiti adalan, ti pa nagsauda ti agduduma nga pagsasao, ken ti panakairugi ti kinasimbaan tayo. So anya ti akem daytoy nga Espiritu Santo kakabsat. Apay nga kasapulan tayo? Wen kasapulan tayo ti Espiritu Santo, gaputan ni Apo Jesus awanen kada tayo. Ngaman na kayat kasawen nga awanen ti Dios kada tayo. So nga ti umuna nga akem ti Espiritu Santo inserrek na ti kabibiyag tayo ni Apo Dios. We become, kunana ni San Pablo, nagbalin tayo nga templo ti Espiritu Santo. Where the Spirit is, ni Apo, ti Ama tayo sa dilangit, adamat di jay. No ayan ti Espiritu Santo, adamat ni Jesus di jay. So di nagbunyag tayo, when we receive the Holy Spirit, idi nagbunyag tayo, imay kada tayo ti Espiritu Santo.
Kita nyo man, no damo lat espiritu kada kayo, no bangkay kayo. Damo laeng. May kadua nga akem te espiritu ti panagbiag tayo, tapno pasantuen na. Sanctifying grace. Kaya pasantuen na ti panagbiag tayo. Babaen ti panang tednamet kada tayo ti kinatured, nga mang saranget ti kinadakes. Without the Spirit, kung na di second reading tayo tatay, wano di kalman, di vigil, without the Spirit, we can do nothing. Isa kasapulan tayo nga dawaten ti Espiritu Santo, tinaldawa pa nagbiag tayo, tapno, in tayo kabailan na sarangten, ti kinadakes, nga umay kada tayo ti inaldaw a panagbiag tayo. Saan niya nga rod ti aramidan tayo kakabsa? Idi nagkonfirma tayo na patibker dito nga Espiritu Santo. Kit kuna ni Apo Obispo di nagkonfirma tayo, inda kayo nitatan ti mangitakder ti pamati. Kaya nangasawen, idinawat tayo dito nga Espiritu Santo, we continue the mission of Christ of salvation. Itultuloy tayo ti misyon ni Kristo amang isalakan dito yung alubong. Tababayan dito nga Espiritu Santo nga adda kada tayo, mapatibker tayo met, amang ikasabati na imbag adamag. Imkang runan na unay, awam maramidan dito nga Espiritu Santo kada tayo, no saan tayo met na makipaset, makikooperate, kenkwana. Awan maramidan na kakabsat, apay, because of our freedom, tiwaya-waya tayo, no kayat tayo ano saan, nga ibiyag, iti pamati tayo kinapo Diyos, nga mamok nga kaadwan, kada tayo nga da dito ita, ano da tayo amin, kayat tayo nga ibiyag, ti Espiritu Santo. Naawat tayo, ti agduduma nga sagot, kakabsat, duduma nga sagot, ti Espiritu Santo, the gifts of the Holy Spirit, we receive dagiti prutas, dagiti bunga ti Espiritu Santo, adda kada tayo dagitoy nga bunga ti Espiritu Santo. Intayo nga ron ibiyag dagitoy, ti inaldaw a panagbiag tayo, tapno intayo matagikwati panakaisalakan. Tulungan na tayo ti Espiritu Santo, ngagturong ti pagarian ti Ama. Inagbunyag tayo, naawat tayo ti Espiritu Santo, nagbalin tayo nga anak ti Dios. Kas anak ti Dios, intayo makipagtawid iti pagarian na. Tultuloy tayo nga rod ngay biag dagitoy, ket titinal daw, intayo agkararag, ti kinada ti Espiritu Santo kada tayo, tapno may dalan tayo, ngagturong ti pagarian na. Sapay kumatakasta.